Hai jotona lamsogo ane blog kabangma salni pore hai tini ang blog kotal khlaijao kha non buskango phaijao kha tini hai dolsong inke khayo je jara ani blog bai krungui nai tongnai rok norok jotona kaham tongkhana hanai tini khe ang baini nogo berene phaio tini ang kisisa borok nok kotal ta paimani obono kisa oro song tini maisalane phailajak emreka age no girja rok khaibai beka oro kai song tini puila beraina phailaika oro onogo mai kisa salainani hinai borok sono phaiti hini samobai inke katalba inke agnorokno kisa borokni nokrokno kisa ani blog tobui phaiana hinai khalai tongo inke borok nok thuya ko paibajak purapuri paiyako kayekta room paikha kayekta room paiyako hai hingke current rok fitting khlaiyako hinui borok habiyako khat rok tubiyako just oro almira rok ripaijak haibano fan rok fitting khlaiyako borok thuyako tabo next kitchen bajing thana nai tongo oro corridor ayang saka o khe sat tongo ayango ang tai thanglia wati kisa kisa phai tongo oboni bagai ang saka kana mujulia hingke oro khe tab rok kabangma khe khlaijak omo borok prai no girjana hoite pandaro kotor kotor khlaijago hingke aboni bagai bo amhaike khlaina kha yango khe borok toilet bathroom khuloknai aboni bagai ang jaga narokjak amo khai kitchen yango tabuk nor songi salainani hinai arrange khlai tongo bai obo khe boroni computer room oro ani cherai asugoi thungui tong saijong tini khe bindar nogo kwrwi hinai omo khe yang fatar ni yango lama ayang tithango oro bwskango kasingo khe wati se phaya hotot ke wati phai rika wati mese sungmono oro sopai ribo ngesrap jo tongkhane wati bu kalai rika ke wati samung koroi hinai ke wati jara ba beraina hinai phailai mani yango khe mai sabai se sung hai kisisa awan khlai chalaina hinai awan snamai tongo bai ang ti sebai ko agi noro wati bo phai tong hongke nogo thangnan hinai ongkharlai manse hai wati phai hinai sung hai kipil phailai ka lama orthok jora thangjak se already hai phailai taisa awan seri chalai tongma chaw aboni sai hinai salbo habye kho hinai hai kipil phailai awan seri chalana nailai tongo hingke bayap song norok no tei bo kaina musuo ani blog bai check kwrwngoi nai tongnai rok norok please paithak jora nai tongnani bagai tai like kaisa rinani bagai norok no koyo hingke tai kebo katal nai tong hangke norok no koyo subscribe kisa khlainani bagai sajagui tongkha hangke ayang bwskango ayango kumui song borok kok salai tongo nok khe room khe kusu kotor kotor khe borok snamka hingke ang hai bondok ni phaioi rigre katal kaisa paimani tongo hingke omono norok no phunuknai hinai hai ang oro video khlai tongjaka norok original no naithokjak oboni bagai bo kaisa norok like redi tai ang busuk dam khe paikhana norok comment o sade busuk rok dam mongkhana dam to bisi bangya hingke norok busuk rok dam wansukana norok ni mote comment please gai naithokjak hangka like kaisa redi kinar bo tam khajane rada rap saimia hingke bwskango khato graph khlai rijak omoni risa kwrwi obo single ongkono hingke video tinin baga